Sidohonon nami parjolo, selamat menempuh hidup baru ma di anak nami nang di parumaen nami. Dison amang natuatua, ro do hami sian hita pande, Situmorang pande na adong di Tangerang on. Patuduhon manang paboahon, adong do punguanta Situmorang pande di Tangerang on. Dohot arti si ulok ni si natuatua di ariari na mangihut. Asa tong ma nian sada rohanta tu joloan ni ari on, boi ma hamu tong mangihut tu punguanta punguan ni pande. I ro do punguanta sian sektor Balaraja, di na marlas ni roha hita, di na muli ianakhonta. Alani di abang nami dison, tangkas sian pamotoanmu abang, molo punguanta memang godang do. Alai molo tung songon on pe na ro, marbehabahenon ma hita, mungkin angka ulaon na uli na denggan ate. Jadi di abang nami dison, parjolo dohonon nami selamat ma buat keluarga. Sai anggiat ma tutu martogi tu na denggan di parmuli ni anakhonta on, sai abangna hatop dapotan rongkap asa boi diumpul sude nang ate. Jadi ndang pola godang sidohonon nami tu abang nami, asa dohonon nami ma, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai naeng saur matua ma hamu patiti tu pahompu, sahat tu na martua, sahat tu na marnini. Ima molo tu abang ate. Di hamu anggi nami, di na pengantin baru. Amang saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, Tuhanta tongtong na manggomgomi ate. Songon i ma tu ianakhon nami, boru ni paranata Situmorang. Kalau Bapak Uda tadi mengatakan, ya, kalau hari ini 642 KK Situmorang Sipitu Ama yang ada di wilayah Tangerang Raya, ya mungkin bulan depan sudah 643 ya, Mang, ya. Itulah harapan punguan mendaftar baik di Situmorang Sipitu Ama dan baik di Horong Lumban Pande. Begitu juga ke hula-hula Sinambela ya. Jadi tadi sudah menerima pemberkatan pernikahan di gereja melalui hambanya. Ya, apa yang menjadi firman Tuhan, itulah menjadi pedoman di dalam kamu menjalani rumah tangga, ya. Kalau dari Bapak Tua mengatakan hanya satu, kalau Joshua mengatakan dengan keluarganya, kalau saya dengan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan saja. Antong, pasahat ma ngolum. Nang angka aha pe naeng siulahononmu, apapun yang mau kau kerjakan, apapun yang mau kau lakukan, dahulukan Tuhan, supaya Tuhan memberkati pekerjaannya, ya. Antong dohonon ma antong, tubuan laklak ma ho amang tubuan boru, tubuan anak ma ho tubuan boru, donganmu saur matua. Pinantikhon hujur di dolok ni tapian, tu dia pe hamu na dua antong mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat denggan pamasumasuon di bagasan sadari on dohot ulaon naeng siulahononta, sahat ma hamu antong tu parhorasan, sahat tu panggabean. Dison bapa adong do tumpak, songon naung tasepakati di tonga-tonga ni punguanta. Molo nilaina hita do manyepakati on, alai dok na tua-tua, ndang sundat inna pudung nang so sangkop balia, ndang sundat uhum na uli na denggan nang na pinatupa ni punguan i so sadia. Las ma roham manggohi na uli, manggohi na denggan, mauliate bapa. Naeng pasahathon tumpak ma hami tu hamu parmusik nami. Gabe ma raja. Ala Situmorang Sipitu Ama do na jongjong on dohot angka boruna, baen damang ma Situmorang i. Mangarade ma tutu hamu. Situmorang, Situmorang, Situmorang.